real o fake. Las abejas pueden reconocer rostros humanos y recordar a las personas que las han molestado. Fake. Aunque las abejas tienen una capacidad impresionante para reconocer patrones y formas, no pueden identificar ni recordar rostros humanos específicos. Sin embargo, tienen una excelente memoria para flores y fuentes de alimento, lo que es crucial para su supervivencia y eficiencia en la recolección de néctar.